Sad će. Kućo, potpuno. Dedo, lijevo se moraš iza te bacit, lijevo. Gdje te baci? Se baciš. Vidi krakata, vidi krakata. I si vidio kako se propeo, a? Garnik. Samo ravno. Va kojoj? Ti pitam na kojoj? Cvele. A druga ide lepo. Druga ide. Idemo prva, treća. A isto koji s onim. Gdješ gore jebote? Bez gasa. Pa ga svi svetlo. Ne, svet ništa. Nema vade za pamet. Malo napumpaj kuplung 2 puta. Stavi fol. I čušnić u tebu. Ajde. Druga, treća, četvrta, peta, ala. Peta! Ovo je pravo kofer. Jel to, Andrej? A još pokle kad se ohladi.